«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Извиниться. Ғәфү үтенеү. Глубоко извиниться. Ныҡлап ғәфү үтенеү. Глубоко извиниться. Ныҡлап ғәфү үтенеү. Глава Ишимбайского района Азамат Абдрахманов глубоко извинился перед членами «Единой России» за нецензурную брань на Куштау. Ишембай районы башлығы Азамат Абдрахманов Берҙәм Рәсәй ағзалары алдында Ҡуштауҙағы оятһыҙ һүҙҙәре өсөн ныҡлап ғәфү үтенде. Глава Ишимбайского района Азамат Абдрахманов глубоко извинился перед членами «Единой России» за нецензурную брань на Куштау. Ишембай районы башлығы Азамат Абдрахманов Берҙәм Рәсәй ағзалары алдында Ҡуштауҙағы оятһыҙ һүҙҙәре өсөн ныҡлап ғәфү үтенде. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».